Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta extende e siguiente ora di programa, ora ku nos ta bai ta entrevistando sigur un figura hopi konosí den Al Caso i ku varios programa i nos ta skucha hopi tambe di tur nos televidentesnan ku ta puntra p'e ki dia nan por wak un tiki mas di mi invitado awe ku mi ta gradisí ku ta Romulo Geerman. Romulo danki pa aseptá e invitashon. Romulo mi ta e bishita ta apesar di ta uno amikal tambe deseo pa haña bo feedback Romulo di E pandemia, nos sa ku 2020 a kambia mundu pa kompletamente. I mi ta sigur den e mundu ku bo ta biba aki den tambe a konosé kambionan. I awe nos por a, mi por a tende awor i fue bo unda ku tin diferente areanan di suministro ku ta sufriendo di desabastecemento i ku kisas e ta tradusí na bestianan ku no ta haña kuminda. Pero pasa nos un tiki riba henter e situashon, Romulo. No, e ta bèrdat, Rafa, ku e situashon dor di e pandemia mundialmente e ta afektá tur hende, pero ami komo un kunukero, mi ta bisa un kunukero chikitu na Aruba, ku nos tambe sintié paso di Desde e pandemia denter na Aruba mi tin problema y mi ta sigur mas cu no kero tin mesun problema cu mi pa haña cuminda di bestia. Bo ta bay na e lugarnan pa busca cuminda, nan no tin cuminda, bo mes sa e cuenta di e pandemia a stanja tur e traficacion di cuminda, mi ta kere hasta pa hende riba e ful e mundo aki, asina ta cu eynan e ta duna nos un bista Den ki direccion Aruba y mi ta bisa bo Aruba cu nos gobernantenan mester prepara e poblacion di Aruba miho paso nos ta mal para den mi bista completamente mal para den sentido di cuminda y hende mester come y bestia tambe mester come. Den varios programa for di for di e serie mes for di e serie Realidad di Bida un di bo enfokenan semper tabata cu Ku e área di sembra, e área di e kuminda, no pa eksportá, no pa bende, pero kuminda pa pueblo. Unda ku, i nos por a wak di parti di signaturanan vários keriendo pa drenta den e área ei pa duna sosten ariba dje, pero ta komo si fuera e no ta logra tampoko. Pasobra mi ta komprendé ku tin invershon stranhero ku kier bin Aruba, ku kier instalá kantidat di greenhousesnan pa sembra, na promé lugá pa por abastesé turismo na promé lugar i despues lógikamente merkado di Aruba mes. I nos ta komprendé ku ta haña hopi kontratempu, hopi kontratempu di invershonistanan ku kier invertí den miyones i asta ta skucha ku ta protehá Arubianonan ta proteha lokalnan. Di manera Romulo nos ta wak aki nan hopi biaha Romulo ta bisa ta loke mi ta sembra ta pa mi ku mi famia. Mahinao pa bo por sembra pa nivel di di pa supli henter Aruba. Bo mester un organisashon hopi mas grandi Romulo. Esei ta berdad, ami e ta bira pió, pasobra e sla despues ku mi a haña di mi yu, awor aki bo mester hendenan ta tin Kustumber, mal kustumber ku tur siman nan por buska un pida karni, bo mes sa un paki pa sòpi, pero e ultimo aña aki ta pió. Bo komprende? Ta mi rumannan, hendenan serka di mi, mi ta zòrg pa nan tin nan ku kome i mi mes. Bo komprende? I mi nietonan, pasobra bokalamente mi por mantené mas. Mi no por mantene, mi a kere ku mi no ta, di aña pasá mi ta ta di kaba, pero Joshua bisa mi wanta un tiki, pero e aña aki mi ta mira mi na gatiamentu mi ta buska di yega final, mi no sa si mi ta yega desèmber, pasobra esei ta Dios so sa, pero esei ta pa hende komprondé djawoki ku kaba kos ta bai mas duru, pasobra aña pasá ku mi wowo bo a mira na abatuar ta masha nada bestia a wòrdu matá. Masha nada. Ke men esei ke men ku tin mas importashon. Mester tin mas importashon di afó. Si, pero esunnan ku ta buska di afó mes, nan pais tambe ta ta malu. Si, Pasobra si. manera Jamaica nan haña sla, pasobra unda nan ta buska kuminda ta ta di Jamaica, Jamaica tambe ta ta tin sla. Ke men anos nos nos no tin nada, zero. Un par di hende manera ami tin algun kos ainda, pero kuantu mas tempu E ta bai ami mi den mi Den mi bista ni un aña mas, ni un aña mas, pasobra kos ta birando pió. I e pandemia aki, hende no ta tuma nan serio, e ta sigui dal. I e manera ta bisa, ta rende, ta rende. Sí, awor aki no ta trata mas, den e kaso aki e pandemia no ta trata mas di loke ta e virus i e malesa komo tal, sino e efekto di disrupshon ku el a trese, e disruption ku el a trese di supply. Korekto. Bo ta hañando kuminda di bestia? No, e siman aki mes mi a kore kaminda gai pa mi frifi kuminda di bestia. Esei ta e parti kardinal ku ami ta pone, Rafa, nos tur hende a haña sla manera hasta e piskadónan no por a subi lamá. Ke men nos a haña un kaminda ku manera nan bisa nos mester a gacha pa mantené nos mes. Ke men bo mester a kohe un snechi pan kòrt'é den dos. Hopi hende a pasa i hende a pasa den duru. Pero esei mi ta pone ku nos gobernante esun ku ta bai tuma over agrikultura mester ta un persona disidido. No un persona ku ta papia saka potret, no, un hende disidido. Nos mester, gobierno mester pone un hombro ku kohon, un hombro disidido manera un tempu Daniel Leo a hasié ku el a traha dam, hende bisa ta ko'i loko. Sinti pa e tiki damnan, e tiki awanan, bo no ta haña un hende ta saka un tiki pinda, un tiki bonchi, anto kon e ta hasié rònt di su famia? E ke men bo ta sobreviví. Pero no manera pa bo comercialis'é pa pa pueblo di Aruba, esei mi mi ta muri bai mi no ta mir'é. Sí, bo sa ora ku bo ta mira e kantidat di containers ku ta yega Aruba na alimento so i pensando den futuro Romulo si e paisnan aki Ku e kambio di klima no haña awa, no por proveé siembra, no por mantené e kriamentu di bestia na e eskala ku nan ta hasiendo awor aki. Awor esei ke men ku nan tin ku bai kòrta. Korekto. Pero nos ta sinti e kaba awor aki pasobra e kòrtamentu ta e kaba. Di eksportashon e ta bin pió. E aña ku ta bini ta bin pió pasobra komo ta bisa lokual nos ta hañando awor ku lokual ku nan tin, pero lokual ku e kosecha mester duna no t'ei. No t'ei, esakto. Si nan no tin pa nan mes, awor bo ta kere nan ta bai mand'é pa Aruba? Ke men praktikamente si si nos tuma bo palabranan den e kaso aki den un forma profétiko, si nos wak bo palabranan ta profétiko, ku nan ta bai tuma lugar i e kos ei ta bai sosodé. Anto esei ke men ku anos tin ku kuminsá buska manera di wak kon nos ta recycle nos awa, kon nos ta sembra un patia, un melon. Mi sa ku e e i den otro programanan Romulo e e e kustumber di siembra den e hende no tei. No. No tei. E e problema ku nos a krea Aruba desde ku refineria Lago a bin ku nos a Nos a malkriá nos mes ku tur kos ta primi boton e ta bin djafó. Exacto. I awor ki ni pafó un tin pa nan Sí, mes. exacto. Kòrda pa nos. Exacto. Anto awor ki nos ta den e situashon real ku hopi tempu mi a bisa ku e ta bin. I e ta el a yega. I i komo ta bisa piká pa bo mira hopi hende ta ta muri dor di e malesa pero hopi hende mas ta bai sigui pasobra e problema mundialmente nan a demostrá ku tin skarsedat di kuminda. Tin skarsedat di Produccion, mi a nota ami ta bis'é, bo ta mir'el publicamente e ta wordo bisa como ta worldwide cu e e tey caba y awor ki ke sla di pandemia mi ta bisa bo mi ta garantisa bo e ta pio e aña aki y e aña cu ta bin lo ta hopi mas drastico. Total totalmente. Ki ki bo ta ki bo ta pensa Romulo Kiko por, kiko, kiko ta desenlase si nos mira ku e kondishonnan aki bin realisá nan mes? Ki, ki tipo di desenlase bo ta mirando ta tuma lugá akinan? Wak, ami, ami wak, e, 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 mi ta kontentu ku nan ta puha e muchanan di skol pa sembra Un par di kos den kurá ke kos e aña aki mi tabata tin dus grupo di skola bin mi tin muchu kos mas pero pa nan ta hopi mi no tin mas pero kiko ta pasa e protekshon di kriadó i bestia e protekshon pa e kunukero no ta ei i e problema ku nos tin awor aki ami tur hende tine e kuminda pa e bestia mes no tin i nos no tin manera Pa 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 trah'é, pa push'é. E boluntat mester ta ei. Manera mi ta bisa ku ami, lokual mi ta mira nos ta purifiká awa. Nos tin tres planta di purifikashon, un na Bubali, un na Balashi, un na Zeewijk. Nos no ta hasi nada produktivo ku e awa. Mi ta sigur por hasi algu produktivo den sentido di kuminda di bestia. I si nos tin kuminda di bestia, nos tin kuminda pa nos mes tambe. Eiden mi ta mira inisiativa ku esun gobernante ku koi e maneho di agrikultura, e ta esun ku tin e pan n'e boka p'e pueblo. Te ta esun ku ta bai pusha, pasobra esun di turista no depende, nos ta depende di turista, nos no por kome turista. Ta turista ta duna nos di kome ora e bin. I awor ki ya nos a sintié kaba, i otro mañana ta bin pió. Nos a bibé, nos a bibé bashí. Nos ta den dje awor i e ta bira pió, pero pa esun ku e persona ku bai tuma e maneho di agrikultura e mester ta un persona disidido. Por como ne no un persona pa wak pa nos mierda no e tin mester ta un persona ku e bai bai den field pasobra awor ki mi a mira ku e formador a papia ku e United Farmers mi a skucha masha kos bunita mi amigo pero pa mi no tin un punto di bista clave e punto di bista clave ku Romulo ta pensando di dje ta un logico Santa Rosa ta esun ku ta di pueblo ta einan nos mester Pone un budget, pone un team ku por maneha e budget pero pa kuminda pa e kriadónan di bestia. Nan tin ku sa awor ki tin kompetensia desde ku Santa Rosa di basta aña stòp di suplai kuminda na pueblo, mi ke pa e kriadónan kiko a pasa a lanta hopi establesimentu, mi no tin kontra nan pero nan ta abusá Abusá di e prijs di maishi di kuminda di bestia. Bo ku i awoki bo tin mester di nan, no tin. Anto esei nos mester pone un paro na dje. Bo ku mi no ta kontra nan, mi ta kontento nan t'ei, pero mi ta pone ku e Santa Rosa esei ta di pueblo, t'ei nan nan mester pone un bon budget. I mi ta sigurá bo Rafa, si nan pone un hende ku por manehá e budget ei pa kuminda di bestia, mi ta sigur Ke budget bendementu di kuminda di bestia ei ta mantené e lugá pa bende e kuminda, pasobra ta imposibel na Aruba wou ku bo tin ku komo sinku establisimentu nan ta bende kuminda di bestia den tur sorto, pero na nan preis, i ora esaki kaba preis ta subi kinan, ora bo ta haña bo tin ku kore pa loko, e siman aki mes mi a kore riba bo pa haña mainshi grandi di bestia pa kumpra, mi ke men ami ta gastando Pa luna, 500 florin pa kuminda di bestia. So, So, mi ke men 500 euro pa kuminda di bestia, seis paki maishi, saku di maishi, tres saku di kachó, un saku di galiña, un saku. Anto bo mes sa mi tin ku kremench'é pa mi yega pasobra ta dor di Pe mi luna piso. yega, Pe si. luna yega mi tin ku rège. Awor ora n'tin, kiko mi ta manda nan bisa mi te otro siman djaweps ta haña bes, kuminda di bes. Ki mi ta hasi? Pone mi bestia na òf? Bis'é, pa siman aki bo ta bai òf ta un radio m'a kohe m'a pag'é? No, tòg. Einan nos mester bira serio. E parti serio, mi ta mi ta roga e minister ku bai tuma e kartera aki, papa, ban kohe e kos aki na su kabuya pasobra nos mester bai kumsa planta nos mesun kuminda, pero si nos no tin e kuminda pa nos bestianan i e otro pa e parti di awa, Nos no ta logra y e ta caba mi mes ta den cerca di benta serbete den ring pasobra mi ta haci pa please mi hendenan pero si mi wak cuanto mi ta molestia mi culpa ta mi so awor no ta mi so no ta facil no ta facil. Nos ta comprende pues si nos a tuma bo palabranan Romulo y nos tin cu pone un liña central na loke na lo na loke bo ta ekspresando na e promé parti di e programa aki, bo ta bisando ku gobièrnu mester tuma agrikultura i bone i pone na un lugá mas serio, na un posishon mas serio. Un posishon desidido. Desidido, pasobra den pasado tabata komo si fuera E Ministerio di Agricultura, ok, nos tin cu atende ke e conukeronan. Tira fresca stoma. Fresca stoma, tira algo pa fresca stoma pa nan por keda, manera bo ta bisa, frifi riba e ko. Y realmente Romulo ta bisando cu mester bay bin un iniciativa. En berdad nos ta biba di turismo. En berdad nos economia ta draai di turismo. Pero si no tin cuminda pa importa, I nos tin awa, nos tin tera i nos no aproveché. Nos no aproveché efectivamente. Un pregunta sigur semper mi ta keda hasi den tur e programanan ku nos ta hasi, Romulo, ta e awa di e awa ku tin na Parkietenbos. Un planta di awa, un tremendo invershon. Mi ta komprondé ku trùknan ta sali ku djes tòn. Kualke hende ku ke haña kumpra Un tanki di mil liter e no por hañ'é tampoko, pasobra ta djes tòn so nan ta bende. Si bo ke kumpra un trùk di awa, abo mester tin diesinko mil liter di kapasidat na bo kas. Si bo no tin'é, bo a paga shen florin i praktikamente e trùk ta bai ku awa bèk den dje. Dikon Parkietenbos no ta habri e awa ei i bo no ta lag'é pa siembra di pinda, bo no ta lag'é pa bonchi, pero bo ta us'é pa mati fruta. Pa yerbe tambe. Of inklusive pa yerbe. Pa yerbe di e pasta, e ta tremendo. Ami ku mi yu nos hasi kinan aña diesocho. E prueba ta ota kinan, si. Tremendo! Santa Rosa ta ta yuda mi, bèrdat, ku tres trùk di awa pa siman, ta bèrdat. Concho, el a, el a yena mi wowo ku ma, ku ami ku mi yu a hasi ful e parti pariba, tur kos ta einan, pero tur kos a kaba. Claro. Pasobra pa mi bai keda kumpra e awa, i e ta awa ta bon, e ta yuda bo, pero komprende mi no, e laso, e m'a hasi e tempu pasobra ta mi kuné, awor ta mi so. Mi, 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 komo ta, m'a laga tur kos bai e pariba, m'a laga tur kos bai. Televidentes, bo ta mirando bo programa Al Caso y en berdad nos ta scuchando expresionnan serio cu Romulo ta haci pa loke ta e sostenibilidad di cuminda. E ta e ta un tema hopi hopi delicado y manera cu Romulo ta bis'é e minister cu bin di agricultura mester ta un minister para den su zapato cu agricultura y cria di bestia na pecho. Nos ta sigui trata mas ariba e tema ora nos bek. No bai leu. Duna bo cas e sentido di frescura cu solamente yerba artificial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instala tur e stadionnan olimpico na Beijing. E calidad aki ta obtenibel aki na Aruba. Ofresí pa bo dor di JR Auto Center for di diferente tipo di yerbe segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerbe por duna bo. Instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerbe artifisial ta na JR Auto Center. Nos ta den tempu di awaseru i algu ku por pasa riba kareteranan ta algu ku yama hydroplaning. Esaki ta ora e awa ta laga e taira pèrdè kontakt ku e kaminda. Kon pa bo evitá esaki pasa ta no kore hopi duru, máksimo 45 kilometer pa ora, no brek abruptamente i zòrg pa bo tairanan ta den bon kondishon ku sufisiente tire tread. Awor ki mi ta bai mustra bo kon bo por chèk e tire tread bo mes na kas. Sigui ku mi. Un manera pa bo chèk si bo tire ta muchu gastá ta ku un sinku sènt. Bo ta hink'ele den e tire tread i si e no ta yega e eskudo di Aruba, esei ke men ku e tire tread ta ménos ku sinku milimeter i e ta muchu gastá pa asina evitá hydroplaning riba kaminda. Pasa na un di tiendanan di JR Auto Center i kumpra bo tayer nobo. Kada bes bo kumpra un bateria serka nos, nos ta hasi un kontrol gratis di bo alternator i sistema eléktriko pa asina sigurá bo ku e bateria no lo fayá bo promé ku tempu. Mi nòmber ta Franklin Romero i mi ta orguyoso di ofresé bo un bateria probá i komprobá pa mas ku dies aña aki na Aruba. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Nos ta sigui pues tratando e tema delicado aki cu loke ta e siembra, cu loke ta alimento. Nos ta wak e facil, hopi di nos yunan, bo puntra nan unda ta haña cuminda, nan ta bisa bo den frigider of den kashi, e den e cuminda ta. Nos no tin un forma pues Y mi ta kere scolnan tambe mester wordo incorpora den esaki, unda cu ta bon pa por siña e muchanan, siña nos muchanan di unda cumindanan ta bin, di unda e, kico ta haci nos sostenibel den e area di cuminda. Kiko ta e areanan di importashon di e paisnan ku ta produsí nan, ku por sierto e kambio di klima ku tin n'e momentonan aki Merka, California so, ora nos ta wak un area di California ku tabata sembra bijvoorbeeld lamunchi, e no tin e awa mas. No tin awa pa e siembra grandinan ku tabatin na California. Awor ke nos ta wak kandela e praktikamente henter e area unda tin Kantidat di hektárea di tereno ta wòrdu kimá i ta terenonan ku tabata tabata riku den produkshon di agrikultura. Israel ta e pais realmente na mundu ku den un ara den un área desiértiko ainda ta produsiendo i eksportando. Aki na Aruba nos tin Bubali Plas. Ta un área grandísimo ku tin awa i nos tin awa na gran eskala i manera Rómulo a bisa el a bo por a bo por a sembra e loke ta yama pasta òf pasto na spañó anto ku ta bira kuminda di bestia en bes di mester ta tresiendo hoi na kònteiner Nan por, gobierno hasta bende na modo di bisa pa paga e gastonan pa mantene. Nos tin e awa di e planta mes, e awa cu ta, e planta cu ta wordo procesa Bubali. Nos tin e awa di Parkietenbos, cu ta un awa limpi, cu ta sirbi bon pa mati coco, pa mati fruta, pa hopi otro. Pero ta fácil pa keur af. Ku gran fasilidat ta keur af awa, anto laga kos para numa. Nos lo mira kon nos lo sigui importá den e kaso aki. Pero sin menshoná e awa di e awa di di Zeewijk i nos tabata tin pariba tambe prizon unda ku tin e waterval ei bentando afó djis pa muha druif. Nen ta muha druif mes, e baranka ta muha. E baranka ta muha. E baranka ta krese bati druif, e baranka ta muha. Kon bo ta wak e kos? Kiko si bo tabata den un mando, si bo tabata tin den un posishon di mando Romulo, kon lo bo a tackle e koki? Bo sa, ami, mi ta bisa, ami den un mando, prome kos ku lo m'a hasi, kueste loke kueste, pia abou, lo m'a pone un budget, bon budget pa un aña pa importá kuminda na Santa Rosa p'e kunukeronan, p'e kriadó di bestianan. Esei ta un. I pone un tim pa manehá. Mi no ta papia di e kriansa di bestia, pero un tim pa manehá e kuminda di e bestia ku bo sabi i Santa Rosa sa kennan ta kriadó di bestia, nan sa. Nan sa ken ta kria bestia, ken tin poko bestia, ken. Einan nos tin ku kumsa. Di dos, nos tin ku bai p'e awa, p'e awa p'e kunukeronan. Wak, si bo ta yuda e kunukero, manda nan a yuda mi, mi ta gaña, mi ta gradisí nan. Oña diesocho, Santa Rosa ta yuda mi tres bes pa siman ku un trùk di awa. El a duna mi brio, mi a mustra esei. Pero despues ku a kaba, bo komo manera awa ta bin trùk ta kibra, un tin un un tin un komo ta bisa un tin un maneho Un kontinuidat, fiho, un tin einan nos nos tin mester pone un hende serio ku kontinuidat. Na ora un gasolin kaba, manera nan a siña bo e ora bo ta bai wak e tanki e gauge ta empty, mi ke men ta bo ta bo responsabilidat, pasobra kosnan nos a siña den refineria bo mester tuma responsabilidat i esei ta laga hopi di deseá na Aruba i esei nos ta bayendo atras ketu bai. E otro mi ta bisa ata Santa Rosa ta prueba, bai na Santa Rosa wak kuantu pasta nan tin, planta bunit bai na e rancho ku tin kabai mi ke sa na mi ke sa na mi no ta korda e nomber pero einan tambe tin e pasta planta bunita, pakiko? Nos no por hacié cu Bubali Plas. Pa Bubali Plas tin hopi dje yerba ei, pero ta e yerba malo, bes no ta come, pasobra e yerba tin sumpina. Den refineria tambe tin e cantidad. Pakico nos no por pone hende, mi ke me coy ban pone un proyecto di un aña, un test, un aña. E yerba ta loke na ingles nan ta yama sawgrass. E sawgrass berdad e tin e sumpina nan bes no por come. No, bes no ta come, den refineria tambe tin cantidad, bes no ta come. Bani Zeewijk, bina banda, ful e plaza unda e awa ta para tin. Pero si tin e boluntad di un homber cu ta dicidido, e ta pone un team traha riba un proyecto, un incentivo di un aña mi ta bisa, p'e cuminda. Importá kuminda, tur sorti kuminda. Pone un bòrdi, bo por bira miembro o whatever di Santa Rosa pa bo haña kuminda na un preis rasonabel. Bo ta mira hopi hende ta bin bèk. Mayoria hende ta bulando afó dor di e kos di kuminda. Mi meta un ku ta kasi bula afó. Bo kono dor ku mi penshon, dor mi entrada di refineria ku mi penshon, mi ta logra pero ora mi bo sa kiko ta sinku shen helo tur luna djis anto bo ta wak bo bestia ta bai atras, hende ta hòrta bo bestia, kachó ta mata bo bestia. Unda nos ta bai, Rafa? Sí. Kabando nos ta kabando nos mes. Den e break bo papia, bo papia di un kos importante, Romulo, bo papia di turismo i kon ladronisia ta afektando tambe. I den e meun rosea mi ta puntra bo, semper nos a bin seka bo aki na Rumbo Ranch i un di e temanan ku nos ta maneha semper ta hòrtamentu di bo bestianan. Kon esei ta andando? Ta meskos? E kuenta di hòrtamentu di bestia ta sigui ketu bai, mi tin e problema ketu bai. M'a buska un kaminda di outoridat pero mi no a yega leu, mi no a yega leu. Bo sa kiko ta pasa na Aruba? Mi ta bisa bo mayoria ta kende ta wak, outoridat tambe ta wak e. Laga e kos dal bai numa. Ora e pega nos ta wak ken nos ta hiba sera of ken nos ta dera. E dos kos ta keda, ken nos ta hiba sera of ken nos ta dera. Asina ami a wak e. Anto p'esei mi rumannan ta papia ku mi rumbo, bo ta grandi, bo tin bo famia. Tene bo trankil. Baha, baha bo man, baha bo mantenenshon di bestia, baha kos, si mañan bo ke sigui hasi un par, pero e ta un doló. Bo sa pasobra hopi hende a kustumá i nan nan a kustumá ku nan por haña un pida karni. Oke, mi tambe ta kontentu paso e ta algu sagrado, pero awoki ku bo ta wak kon ladronisia di di turista ta kabando ku nos. I awor nos tin e pandemia. Kachó. Awe meinta mi kachó a mata mi un bestia grandi ku tur su yunan. Mi ke pe aña aki kachónan tin mi su pasá. Mi nan tin mi nan tin mi 26 bestia te awe pasobra mi ta tene mi kuentanan. Te awe nan tin mi 26 bestia matá. Kuantu kachó m'a pone abou m'a tira? 12. Nos tin tantu organisashon di kachó na Aruba. Nos tin hopi di nan. Kiko, kiko, ki ken por mustra mi unda efectividad ta? Mustra mi, nan ta mustra mi deci, pero koe camina di San Nicolas ki? Bisa mi ta cuanto cacho bo ta mira ta core rond? Ha? Cantidad tin na. Nos no ta haciendo, mi ami, nos ta haci hopi propaganda na Aruba, esey si nos ta bon di dje, mi, mi ta kita sombre pa esey, pa haci propaganda, pa haci novela. Aruba ta campeon di esey, den tur sentido di politico, den tur organisacion, pa haci novela mi amigo, nan ta campeon. Pero pa haci trabou efectivo, tin si, tin, mi ta bisa cu no tin, tin, mi ta bisa bo tin si ta haci bon, bon, como ta e cosnan sostenibel pa e comunidad, pa e pueblo, pero ta masha poco, masha poco. E ora Romulo ta keda, awor bo ta bisa un palabra berdad hopi biaha nos ta scuchele cu tin biaha bo por haña bo ta tuma ley den bo mesun man. Y esey ta loke bo famia No ta desea. ta buscando con bo ta bo ta tene bo mes afo. Pero Papia nos un tiki di bo bestianan, por ehempel pariba na Grapefield. Kon e temporada ta e aña aki? Kon a bai? Kon a bai ku e bondamentu di bestia? E bestia, bondamentu di bestia a bai hopi atras pasobra di prome luga awa ta bondat. Awa na Aruba, trei hopi hende, por ser aki sèptèmber, òktober nos ta bole haña un awa. Pero ke ta wanta bo tres luna. Pero despues di tres luna bo tin nuebe luna di sekura. E bestianan no ta produsí. E awor ke mi ta kontentu, tin biaha mi ta wak e bestianan ta haña unu unu yu. Mi ta kontentu pasobra tòg e mama por por duna e bestia bon lechi, unu. Pero tin biaha nan ta haña dos. Ainda mi ta kòrda un bestia krioyo di bo kinan, bo a duna tres yu. Sí, awor ke p'esei mi ta bin, e aña aki mi a haña dos ku tres yu. Tin biaha mi ke mi ke kaba ku bestia, pero ora bo mira. Ku un bestia di bo kurá ta bole duna bo trese bestia di baranka duna bo, e ta bole duna bo inisiativa ku nos bestianan di Aruba ta bon, nos bestia, nos hendenan di Aruba ta bon, pero nos maneho ta fatal, nos maneho den tusa e ta fatal, nos no tin un direkshon i un rumbo fiho, bo komprende, i nos no tin un direkshon unda nos ke yega, i nos no ta purba tampoko, nos ta papia hopi si, papia, nos ta kampion den papia, awor ke mi tin e problema ku mi bestianan, mi ta gosta e turista pasobra nan stòp e turistanan di kore ke kuater esa den parke, awor ke mi bestianan no por baha den sabana, ki ora nan baha mi ta papia ku tur, pero nan ke saka potrèt, nan ta drenta den e bestianan, ok, e ta un, e ta un algu bunita, Bo a pensa, pero tin biaha mi ke kaba ku tur kos, pero ora bo kaba, pariba ya ta, mi ta bira morto pa e turista, i ata e burikonan a bira masha famoso, e burikonan, pero nos por kome buriko? Nos ta bai kome kachó? Kiko nos ta bai kome fin aña? Ban abatua, ban buska kachó, ban buska buriko pa nos kome no. Ban wak kuantu nos ta haña yanan soya pa nos kome. Einan nos ke yega, i nos ta yegando. Pasobra nos no tin un inisiativa di demonstrá, i e kaminda pa demonstrá number un, Mi ta keda kuné ta Santa Rosa, pasobra nan tawata bende kuminda di bestia bon preis, bon, pero ora nan a stòp, anto ke a hasi? Nan a habri hala, e merkado a bai pafó, anto awor pafó ta abusá. Bo komprende? I einan, einan nos mester, komo ta bisa, kohe e toro na su kachu i ban einan bèk, ban na Santa Rosa, pasobra Santa Rosa Tin deber di yuda e kriadónan di bestia ku kuminda di bestia pa nos bole stimulá pasobra e ta kabando. Bo ta kere Romulo ku nos sa ku maneho den den Santa Rosa ta unu bon. E top di Santa Rosa ta hendenan ku tin kria i i i kunuku na pecho. Pero abo ta papiando di un budget. Abo ta papiando di un budget. Pero nos sa si Romulo ku hopi biaha Gobierno y departamentonan di gobierno ta duro pa nan yega na un punto di eficiencia manera cu abo yega experimenta hopi den Lago. Anto kisas bo ta kere esey mes a contribui cu finalmente no por sostene un departamento di gobierno asina of por ta bo ta kere mester bira algo independiente toch? Ami mi parti di parti di cuminda di bestia mester Keda na Santa Rosa, pero un parti independiente di kuenta di sostené di Santa Rosa pa e kunukero ku plugmentu. Ke men e sekshon ku ta promové bende kumina e mes un sekshon dirigí komo ta bisa einan un parti apart. Ke men e otro parti no tin nada di hasi. Mi mi ta mi ta kita pecha Natali, mi mi tin nada kontra Natali, e ta hasi un bon trabou, pero kiko nan ta bisa bo? E plaka, e budget. Claro, no tin budget. No tin budget, tin biaha no tin plaka ni pa kumpra diesel Sí. pa pa e trucknan trese awa. Mi ke men no ta kos ku mi ta gaña bo, ta kos serio. Sí. I p'esei mi Rafa amo bai sina leu e aña aki tòg ku ku poko komo bai m'a traha mi mes un mi mes un tanke di awa ku m'a pone pòmp tur kos riba dje e ta einan kla ku diesel. Bo komprende? Pero komo ta bisa mi ta yega ta un kaminda pero manera bo ta bisa mi mi energia tambe mi energia tambe ta birando komo ta bisa Sí, no? mi energia tambe ta birando menos dia pa dia. E kalender no, e kalender e kalender no ta lubida di bo. Esei ta bèrdat, esei ta bèrdat, esei ta bèrdat. Romulo nos sa ku ya Tin basta of pari lunanan ku a pasa ku e salida di Gilbert. Kon kon ta manehando e situashon? Mi ta bisa bo e salida ei nunka mas mi ta ku rekuperá, ni ami ni mi famia. E ta ei duru duru, pero mi ta sinti manera bo ta bisa semper mi ta bai mondi, mi ta na banda, e ta banda di mi. Sí. Bo sa tòg ainda e ta mustra mi E kos t'ei. bon paso komo ta bisa mi ta gaña bo Dor di poko besenan ku mi tin, mi ta yuda su yiunan pa skol ke kos pasobra nan a kai bou nos responsabel. Di mi ku mi señora nos ta yuda nan. Bo sa e ta mustra bo komo ta bisa bo ta gradesí tin bia nan mester algu èkstra ku bo por yuda nan. Pero einan mi ta mustra nan kiko e balor e besenan tin. E bese kuminda tin balor. Pero einan nos nos mester bira hopi serio den e desishon Den formamentu di e minister ku ta bai tuma over, e mester ta un persona disididu, e mester ta un persona ku mi ta bai p'e, mi ta pone un kos pa un aña. E no por bira un kartera, un kartera on the side. No, no. Ban pone asina, ku ta un kartera na banda ei ku bo tin, si dun'é, Sí, sí. dun'é agrikultura. Sí, sí, sí. No, E mester, agrikultura mester kana sentral. No, nos mester pone un objetivo. Sí. Ku bo, ku bo, ku bo, ku bo, ku bo ke mir'é lanta, paso komo ta e yega i lanta na Aruba, tempu di aña el a lanta, Sí. mi ta kòrda bo ta mira potret di defunto Aiko Hein, e ta tin yen karné, e ta mustra bo nan ta ei, pero kiko a pasa despues tur hende a ripará. E kuminda. P'esei pa nos kria bestia nos mester stimulá pa nos traha e kuminda di nos bestianan aki mes, nos mes, nos por. Nos tin e awa, nos tin e ekipo, pero nos no tin e maneho strukturá, esei nos falta. Pasobra manera mi a kaba di bisa bo, mi ta ripití, Bubali Plas, nos por drecha e yerba malu ei pone pasta. Zeewijk, ful na banda nan ta kòrta e pasta, nan por hasié, pone pa prueba, disponé. Awor ki bo ta bira, pasobra banda di hotel nan pone el ni un cabrito nada mas manera antes cu ta tin, y nos por nos pero bo mester ta un hende, bo mester pone un persona eynan cu ta decidido of pone un departamento cu ta cay bou dje y bo ta bo ta pone y bo ta vigil'e. Corecto. Cada luna Manda den refineria tur luna nos tin un meeting con cos ta bay y con cos ta bay. Un ta fin aña nos ta bay kiko a resta kiko a kibra. Y esey nos akinan nos tin e sistema na Aruba ban laga e kibra pa malo. Pasobra ora e truck kibra ami mester hiba awa pa Romulo. Mi ta Si, sinta. mi tin un excuse. Aha, mi ta come ey tin gasoil. Pasobra gobierno manda e placa. Mi ke menta cosnan serio nos ta papiando akinan. Pero ki bo ta haci bo ta bo ta perhudica bo comunidad. Y awor ki nos ta ser? Televidentes, esaki ta bo programa Al Caso y nos ta deleitando scuchando Romulo Timbiano. Nos ta hari poco, pero realmente ta palabranan serio. Ta trata di un tema serio y ta trata di con pa sostene e pueblo aki cu alimento. Nos ta sigui trata mas den e ultimo parti ora nos ta bek. No bai leu. Bo ta mi por haya un alternator. The best parts no matter what at JR Auto Center. Si bo auto ta hala na banda of bo ta ripará ku e tairanan ta gastando desigual, esaki por ta un indikashon ku e auto ta fuera di alignment. Wheel alignment ta 60 por siento eksperensia i 40 por siento equipment. Pasa serka nos na JR Auto Center kaminda nos tin nos ekspertonan di mas di 30 aña di eksperensia ku lo trese bo outo bèk na su estado original di fábrika. Esaki lo yuda bo spar gasolin i bo tairanan lo dura bo mas largu. Bo outo ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. Pa bo sa e diferencia entre un bon shock absorber y uno cu ya a gasta, esaki ta informacion fundamental pa mantene bo auto den bon condicion. Ora e shock absorber di bo auto gasta, ta hopi dificil pa mantene e rim y e tire den e posicion corecto y safe. E demostracion siguiente ta mustra un auto cori na cuarenta kilometer pa ora pasando riba un obstaculo di apenas dies milimeter. Mesora e wiel di bo auto ta bai for di control y di e forma aki limitando bo na core y brake bo auto den un forma safe. Corda semper pa check regularmente shocksnan di bo auto buscando leak di azeta of sushi acumula ariba nan cu lo indica ta ora pa cambia bo shocksnan. JR Auto Center ta ofresé shock absorber di e markanan KYB i Power di alta kalidat pa tur marka di outo, na preisnan hopi solidario. Siguiendo riba tema interesante en berdad nos ta mira cu misionnan cu ta costa biyones di dollar ta bay otro planetanan pa investiga si tin awa. Pasobra si nan haña awa esey ke men cu tin bida. Djis pa nos komprondé i pa nos por hinka den e kuadro korekto kiko awa ke men i kiko awa ta representá. Bo por tin e kas mas bunita, bo por tin e outo di último modelo, bo por tin tur e pañanan di marka ku bo kier, pero si bo no tin awa, bo no tin nada. Bo no tin absolutamente nada. Aruba, E maneho di awa ku Aruba ta hibando padilanti no ta un maneho serio. E no ta algo ku ta riba mesa komo un tema di peso. E no ta asina. Mi tin ku bisa ku den signatura di avp e tempu ei Minister Otmar Oduber un di nan ku a mustra sigur interes formal pa agrikultura, kria di bestia i komo e persona ku e ta ku unda ku el unda ku nan a pone e ta un persona ku e tabata un gobernante ku a a pusha i a hasi kosnan sosodé. Tin hopi otro kosnan ku no ta bin al kaso ku ta den bo mente awor aki, pero esei no ta e tema. Nos tin di bisa ku e persona ku ta bai tuma e kartera di agrikultura mester por yega sigur na na ta un persona ku por desplegá un inisiativa similar. Gobièrnu pasá tabata un kos manera Romulo a bisa pa saka potrèt. Calvin Klein, pero no tabata tin e firmesa pa bin i hasi algo serio den e parti di awa. Kon abo mas por habri riba e tema aki? Kon mas nos por konsientisá, Romulo, ariba e tópiko importante aki? Well, mane semper mi ta bisa, si no tin awa no tin bida i e parti duru tur hende tine y ami actualmente tog como ta bisa ya mi mi a haci un iniciativa riba mi mes cu mi ta bay hala awa mi ta ta hal'e cu dos tot pero bo mes sa m'a logra awoki m'a pone un tanki riba trailer cu su cu su pump tur cos pero e parti di mi e cunucu ki ta mucho cos den dje. Ku mi no por hasi tur kos, mi so. Claro. E ta imposibel. Sí. Ni ku mi bira Superman. Sí, ni tampoco bo por paga un hende na manera ku bo por paga un hende, pasobra no ta duna p'esei tampoco. No, pasobra komo ta pa mi paga un hende, en ta en ta duna bo, komo ta pensa, ni e besnan ku mi ta duna kuminda, nan ta duna mi bèk lokual mi ta gasta. Mi ta hasié pasobra ta mi ta mi smak, ta mi hòbi, pero no ta p'esei. Pasobra mi tin ku kome. Claro. Mi tin, si un hende por a keda sin kome, lo ta ta mundu ta ta hopi mas mihó. Bo sa Romulo tòg, a mi hasi un pregunta den break ku mi ta bole hasi pasobra mi ta ripará i mi a puntra bo, bo ta halando awa? Bo ta bisa mi no, mi tin awa ainda. Si. Kuantu awa bo a koi riba e último yobida i ki tempu esei tabata, Romulo? E awa ku bo a koi último biaha mi tin eskibí, mi ta sigur fe novèmber, mi a yena tur e tankinan, plus e dam tabata tin awa i semper ora e kunuku koi awa Mi ta usa e tanki di e dam, laga e kaha di ora mi ta usa e tankinan. Dus den un awa grandi, ora e dam koe awa, prome kos ku bo ta hasi ta yena bo tankinan. Manera Transferí e awa. E bisiñanan mes sa. Sí. Ki ora ku awa kai kaso nan ta tende e pump start den mi kunuku. Mesora. Mesora nan ta nan ta kontent nan ke men Romulo ta pump awa. Tin awa. Ora mi pump awa mi ta pump di mainta te atardi te ora mi kaba dos tres dia te mi kaba yena tur e tankinan. E ora mi ta trankil. Sí. Pasobra e ora mi sa ku mi tin awa pasobra e awa mi ta usa mi ta ta usa pa planta pa mi sa awoki ma pluge kunuku tòg. Santa Rosa tur aña mi ta pidi nan pluge nan a bin pluge pa mi tur aña febrüari. Tremendo. Mi ta hasi nan ma e ta e plug tur kos slof ta lanta pasobra mi ta habia tera pasobra. Kon ku bai si kai un stofit di awa tok ta lanta poko bembe ki den kalalu ta kuminda pa e bestianan e ta yuda nan i e ta kuminda ku e tin e tin bon vitamina pa bestia bo ta komprende ta p'esei mi ta plug e tereno pero den otro kaminda si awa kai ku mi tin mi sa ku mi por benta un un par di simia ku mi por haña un tiki kuminda di bonchi òf un tiki pinda pa mi kome ku mi famia pero Como ta bisa e lugar ta prepara pero si e awa ta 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 minda yega y un camina y ta pesey mi a traha un tanki mi a pone un tanki riba trailer pasobra mi ta ta hale cu dos tot mi ta bay na e cudi e amigo ta ta bin yuda mi atardi despues ta ya e tin su trabao atardi ora e por nos ta bay hala awa pero pa mi bay hala awa na e cudi pa mi yena un di e tankinan aki ta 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 bisa ta un siman mi tin cu keda hala awa bay bin bay bin. I mi tin mi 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 tin mi rutina tur dia. Tur dia mi tin mi rutina ku mi tin ku kumpli kuné. I esei ta e parti ku ku komo ta bisa nos tin ku wak e parti unda mi ta mira tambe Rafa ku tin biaha nan ta flush awa banda di kaminda. Anto konche yama e hendenan ku ta biba serka mester awa pa kunuku bisa nan bin tum'é. Ora mi ta mira paseinan ki tin bia nan ta djis flush liña, ey, habi awa laga bai riba camina mi ke men. Pero bo sa nos ta hendenan, nos ta hendenan como ta bisa duro na Aruba, nos tin un curason, tin hende tin curason bon, mi no ta gaña pero tin hende tin curason di piedra na Aruba, nan ta prefere coge lag'e bai, ke mi ta wori? Claro bo no ta wori. Bo komprende? Paso abo no ta mira e benefisio, abo no ta mira e kastigo ku bo ta hasi. Paso e kos ei bo ta benta awa afó ta un kastigo e kos ei ta. Bo por bo por yuda hende. Mes ku mi ta bisa bo aki, nos tin hopi hende ku ta chapi banda di kaminda ke kos ei. Pakiko gobièrnu hende nei esun ku ta kordiná ku koncho si bo ta chapi den un bario, koncho kinan bo sa tin un persona ku ta ku ta kria bestia. Ofresé e par di foyo ke kosnan bo ta no bo ta kohe bo ta hiba e te dump awor ke nan e hende ta kònta nan ta eksihí ku nan tin ku hiba tantu trùk na dump pero si ami ta un supervisor mi ta manehá ku kinan bo tin ku hasi limpi mi sabi ku ora mi bin tal ora mi sabi ta kuantu bo por a hasi den bo bo trabou i si mi bisa bo bo tin ku mand'é pa tal hende ku kuminsá si bo a hiba esei òf no pero nos Nos, esei ta e parti ku ku mi ta splika bo, esun ku koe e ministerio e di agrikultura mester ta un hende disidido, pasobra nos a fasha muchu riba turista, ata nos a yega nos no por kome turista awor, turista ta pone kuminda den nos tayo pero awor ki turista mes no tin pa su mes, pasobra nan ta kuida nan mes dor di covid, nan ta bin Aruba, awor ki nos ta hasi? Kome muraya, kome asfalt, Ainan nos ta awor aki, p'esei e persona ku ta bai komo ta bisa tuma agrikultura over, pasobra nan ta bisa tambe mi ta gosa den den tur e gobièrnu, nan ta bai hasi e sektor primario nan ta bai hasi ekonomikamente, mi amigo mi ta muri bai nunka, pero mi ke mira si un inisiativa sikiera por tin un balente ku lanta fe soño pone ke kunukeronan por mantene nan mes. I nan famia. Pasobra si bo a por mantené bo mes, bo mantené famia, tòg bo a hasi algu. Pero awor ki nos no por mantené ni nos mes, pasobra e kuminda di bestia no t'ei, e awa no t'ei i e hendenan ku ta ku ta pusha den dje ta kabando. Na inisio di e programa mi a komentá realmente di un inisiativa di un empresario internashonal Ku tabata tin e deseo di bin trese greenhouses na kinanan i buska un manera ku e awa kuminsá ku e industria di di kunuku. Pero kunuku e kunuku organisá den greenhousesnan, unda ku e produkto ta di mayor kalidat, ku ta konsumí hopi ménos awa komo fruta, komo komo mata, pero ta haña, no ta haña koperashon aki na Aruba. I mi por komprondé, mi por komprondé tòg e hendenan na dip, por ehèmpel, ku nan no ke lòs e tereno pa duna un stranhero. Mi por komprondé esei, pasobra bo ke reserv'é pa e hende lokal. Pero di otro banda, e hende lokal no por tampoko ehekutá un proyekto di e embergadura ei si no tin e fondo. Cannabis tabata un ehèmpel klásiko di esaki. A disidí di duna un kompania kanades. E mesun dia ku e kanadesnan a haña e vergunning, el a bira bende kompania. Pa nos komprondé den kiko nos ta hinká. Pero Romulo ta papia algo di un escala menor. Nos tin nos criadornan di bestia y nos tin nos cunukeronan. Prepara awa pa nan y den e caso aki crea e tereno eso di bo bali ta e ta basta facil. Sí, e ta E ta basta facil si bo ke sembr'é ke pasto pasobra e awa t'ei. Esun de pasa t'ei nan ta facil mi ke e boluntad mester t'ei. Sí. Mi amigo e boluntad mester t'ei ta djis un pida nan mester cunsa y e pasa ta bon pasobra una bes ke cunsa bai a Cana ta bai e ta cana, bai cana y ta cana, despues ta sí. cana e ta cana. Bo comprende einan nos tin un area sublime. Sublime, sublime. Parti di Zeewijk tambe nos tin. E lo bira un area berde bunita, pero e lo bira cuminda pa cunukero tambe. E iniciativa mi ta bisa bo, ata Santa Rosa tin e plantainan bunita. Ha? Nan ta mantene nan bestia. Dicon nos no ta pone iniciativa ey pa e e como ta pa e formula pa e sigui plama. Santa Rosa a yuda mi, berdad, aña diesocho, bunita, concha duna mi smak, pero despues ya, e cuenta di awa, e cuenta di mantencion di truck tur cos bin, despues tur cos ami pa perde mi yu tur cos caba, pero ta cabando o ta caba, e cos mester sigui, hende mester sigui come. Corecto. Esey ta e punto, no ta paso hende mester sigui come. I e problema ku nos tin awoki, nos ta bai haña nos mas dolor di kabes pa haña kuminda, pa nos mes kome, pasobra esun ku ta mand'é di pafó pa nos, nan no nan no tin pa nan mes. Awor ki me Romulo nos ta wak ku tur e damnan ta hopi seko, dam di nort ta basta seko kaba. Ainda nos ta mira trucknan ta reverse drenta den lodo pa mira kon nan por yega serka pa gara un tiki di awa. E planta. E planta na Parkietenbos. Nos ta komprondé ku tin un faktor di seguridat pa motibu di e bakteria ku por tin den awa. Pero mester por eduká por lo ménos esun ku ta bai usa e awa ke por muha su mati kokonan, ke por muha su mati mespel, e por muha su kenepa, e por muha nan. Kisas e no por bai sembra spinazi, pero pasobra bo no ke kore un riesgo ku nan muha spinazi, e ora bo no ke bende awa tampoko. I si bo bende awa, bo ke bend'é na trùk di djes tòn, diesinko tòn. Mi ta kere ku tòg habri un chèns pa e kantidat di hendenan ku tin trailer, bo mes, ku tin trailer ku un par di tanki di mil liter, nan por bai yena nan i koperá i no por nada, pero bend'é, bend'é por lo ménos sinku florin pa tot. Pasobra pa bo bende, pa bo tira e awa afó, pa bo tira e awa afó, e ekseso den lamá, Anto duna esun ku tin mester di dje. Pero einan Rafa mi ta mi ta korta bo pero einan mi ta bisa bo poko tempo mi ta wak kon e chinesnan a kopera ku otro nan a kumpra nan mes un truck i nan ta hala awa ketu bai Pa nan mes. Pa nan si ta sigui pero pakiko nos Rubiano no por pasobra nos mes ta bringa otro nos no tin inisiativa bo komo nos no tin inisiativa i einan einan nos mester un hende pa Como ta bisa level mai politik, ban dirigi e koki den serio, ban ban pone un meta ku nos yega, si nos no yega ful e camino pero si nos yega mitad ke men nos a kunsa kana, Exacto. tan tempo bo kunsa kana bo ta yega, pero einan einan nos ta fayando, no nos ai perdemento di tempo, ata perdemento di tempo awoki ku nos tin na Aruba aki, ha kon e pandemia dal Mundu henter. Sí, exacto. Pero e pandemia ta dal nos, pero e hamber tambe ta bin. Correcto. E hamber ta kuné. Bo kono e hamber ta kuné. Ta bin kuné, exacto. E hamber ta huntu kuné. I e ta ei kaba. Nos tin un minuut di programa ainda pa bai, Romulo. Ki sigur kiko bo kier laga atras? Nos ta spera ya nos ta den augustus, mas oro ta september. I Kiko nos a, di ki manera bo por trese un komunikado for ku por yuda bo? Hendenan por spera bese pa fin di aña? No, no. Bo a komprendé ku bo nieto ta bin yuda bo si? Si, si, si. Mi nieto a bisa mi ke ta bin, m'a papia kuné, e ta bin yuda mi, pero bese na gran eskala mi no tin mas. Pero na promé lugá mi ta trata ku Dios duna mi bida, ku mi por yuda hendenan ku ta kustumá di mi sikiera ku un pida karni paso mane hendenan ta haña dos tres bestia esei a stòp di aña pasá kaba ku mi aña aki lo ta pió ke men ku komo ta bisa ta ta komo ta bisa ta Dios so por kambia mi ta spera ku nos por haña tiki awa ku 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 bo ta bisa ku ku Aruba por bole komo ta bisa hala un tiki rosea atrobe pasobra ta e bondad di Dios so por pone lugar ki hala rosea pero. Tambe ku un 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 nos pone un hende pa manehá e sektor di agrikultura ku ku ta pone un meta lanta un komishon mes ku nos a lanta komishon timnan pa pa bringa pandemia nos a hasi éksito den esei anke ta lanta un tim pa bai dip dip den agrikultura pero un tim di hende serio no un tim politikamente un tim di hende serio i un tim ku ta tuma konseho di hende bobo manera ami. Tak bo ta tuma un tiki konseho, bo ta tuma konseho pasobra anke awe manera mi a bisa bo Rafa mi ta bole ripiti wak na kia e awa ku ta bai abou ei nos ta bai drecha bea esaki ariba te aina mi a bisa nan djis traha un kanal pa e awa te aina ta mesun status quo ta kuantu aña kaba mi a ripiti tres aña kuatro aña pero asina ta. Romulo mi kier a gradisi bo grandemente pa tabata ku nos den programa, manera semper ta un placer di por sinta ku bo y traha un programa y en berdad na tur esnan na cas tambe danki pa por scucha tin biaha criticanan ku nos ta haci, nos ta spera pues tog ku ta criticanan constructivo y ku nan por haña oido y ku nan por cay den bon tera. Danki pa mira y danki pa scucha, invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidad, te otro biaha, cu Dios kier.